АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гьал руго лъахъ росдал хобалал. Гьаб хобалалъ буго зияратал ГӀумар-хӀажиясул, къуддиса сирругьу, ХӀамзат-апандиясул, ГӀумар-хӀажиясул васасул васасул, ХӀамзат-апандиясул, къаддасаллагьу асрарагьум. Ва ГӀумар-хӀажиясул хоб буго ва нахъа аскӀоб гъосул васасулги бугеха. Ва ГӀумар-хӀажияв ЦӀоралда вукӀуна, гъосухъе изну кьуна АхӀмаду Талалиясха. АхӀмаду Талалияс изнуги кьун, гьанив гӀеведе вачӀун гъов гьанив вугеб мехалъ, ХӀасан-апанди, къуддиса сирругьу, киназулго Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъеги ун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс тарбиялда вугев заман букӀуна ХӀасан-апандиясул. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажи ЦӀоралде унеб мехалъ, гъосул зикраби рукӀараб куц буго ХӀасан-апандиясулха, Аллагьасда лъалаха, биценха. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулев ХӀасан-апандиясда: «Ле, ХӀасанила, дур ракӀ цо дагьаб рекӀелъе бухӀи цӀикӀкӀанани, мун лъахъе ГӀумар-хӀажиясухъе айилан», – абун. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажи ЦӀоралде араб мехалъ, къаддасаллагьу асрарагьум, гьанже ГӀумар-хӀажиясухъе гьанив вилълъуна ХӀасан-апанди. Гьадин ракӀ цӀакъ рахӀат гьечӀо вуго гьажив, абун букӀана жинда ГӀабдурахӀман-хӀажиясги духъе айилан абураб мехалъ. Гьеб мехалъ кьваризабун абун ГӀумар-хӀажияс: «ВухӀизеги вухӀичӀого, цӀорозеги цӀорочӀогищха дуе тӀарикъат бокьун бугилан», – абун. Гьагъадинги абун, вахӀ, гьанже гьабичӀилха жиндир гьав ГӀумар-хӀажияс ракӀалъе даруйилаги абун, ккун букӀун буго ХӀасан-апандиясда. Гьанисан гъо ГӀумар-хӀажиясдасан рикӀкӀалъун иналдего, 100 метрал довегӀан щвелалдего, ун буго гъосул гъоб бухӀи нахъе. Гьанже бухӀи нахъе ун бугеб мехалъ гъолдаса нахъвуссун, гъолдаса вохарав чи вукӀун ватила ХӀасан-апанди, нахъвуссун вуго гъов, цо щинаб жиндихъ балагьунцин вугодай ГӀумар-хӀаживилан абун. Гъов нахъвуссун балагьараб мехалъ дова тӀохдасан, гъосда нахъвуссун ГӀумар-хӀажи вихьула жиндихъ балагьун. Гьанже гъосукьа нечон ХӀасан-апандияс, къаддасаллагьу асрарагьум, цо дагьаб доб гохӀде нахъе хун гали цӀикӀкӀун босулев гъос, ГӀумар-хӀажиясукьа нечон. Гьелеб кканила ХӀасан-апандиясулги, ГӀумар-хӀажиясулги, ГӀабдурахӀман-хӀажиясулги. Гьеле гьединаб баракат щолел вализаби, устарзаби рукӀараб бакӀ буго. Гьеб мехалъ гъозул зиярат буго ГӀумар-хӀажиясулги, ХӀамзат-апандиясулги. Ва АхӀмаду Талалиясул маъзунзабаздасан МахӀмуд-апандияс изну кьурав, ШугӀайб-апандиясул устар, АхӀмаду Талалияс изну кьурав чи вукӀана ГӀумар-хӀажияв. Гьединго ХӀамзат-апанди, къуддиса сирругьу, жиндир заманалъул бахӀарчиха, Аллагьас жиндир даража-макъам тӀадегӀан гьабияв, жив цӀакъ кьварарав, абизе кколев чиясда жо абулев, бахӀарчияв шайих Накъшубандияб, Шадалияб тӀарикъаталъул, Аллагьас гьезул гӀуриса кӀудияс жиндихъе изну кьурав, Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракатги щваги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.